Кез келген маңызды шешімді халық қабылдайды. Мемлекет басшысы да осыған мән беріп отыр. Көкшетаулықтармен кездесуде мәжіліс депутаттары осылай деді. Атом электр станциясын салуды қолдау жөніндегі халықтық штаб Ақмола облысының орталығындағы тұрғындармен және қызметкерлермен жүздесіп, 6 қазанда өтетін референдумның маңызын түсіндірді. Оған қоса қаладағы өндіріс орындары мен қызметтік мекемелердің мамандары сондай-ақ ардагерлер кеңесі мүшелері қойған сұрақтарға жауап беріп, әр түрлі азаматтың дауысы ел ертеңі үшін маңызды. Бүгінгі күнде президент тапсырмасы, ол халықтың естуге деген соған сондай тұжырымдамасы концепциясы іске салынып жатыр. Ол тақырып ол біздің Қазақстанымызға өте стратегиялы маңызы бар, маңызы зор сұрақ. Бүгін бүкіл ақпарат беріліп жатыр, естіп жатырмыз. Бүкіл біздің қорқыныштарымыз ол ақпарат толық бермегенінен ойлаймыз, енді халқымыз дұрыс шешімге келеді.